Sirawik sirancuang kalam diambiak ka balarotan, satitiak jadi ka lawik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Baa caronyo baguru ka alam nan takambang? Mato zahir mamandang kapado dunia, mato batin kito mamandang kapado kuasonyo Allah. Apo nan kito pandang mancaliak kuaso Allah. Dunia ko alah samakin tuo. Sajak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah maninggalkan kito 14,5 abad yang lalu. Kalau kito etong sajak Nabi Adam alaihissalam lah barapo agaknyo umua dunia nangko. ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Malam kini kita pelajari surah Al-Isra dalam rangka yaitunya Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Rajab ataupun di bulan kini. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih menitipkan ka kito nikmat. Partamo, nikmat umur. Kaduo, nikmat sehat. Katigo, nikmat kesempatan. Dan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito. Iman itulah yang mendorong kita untuk datang ke tempat ibadah, untuk memperbaiki diri dari tidak baik kepada yang baik, dari yang baik kepada yang lebih baik lagi. Itu pengajian tadi untuk mengajak kita je itu. Salawat dan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," kecek Allah. "Liman kana yarjullaha wa zakarallaha katsira." Sungguh pada Rasulullah itu tauladan yang baik bagimu. Siapa yang mengharap rahmat Allah dan hari yang akhir, mereka berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak. Jadi, untuk mendapatkan rahmat Allah, kita harus perbanyak zikir dalam kehidupan. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, astaghfirullah, insya Allah, masya Allah, innalillah. Itu tujuah kalimat zikir nan harus kita lakukan dalam kehidupan. Bapo dek tetap kita berzikir? Karano ditanyo dek sahabat ka Rasulullah, "Apo amalan yang paling terbaik, ya Rasulullah?" Dijawab oleh Rasulullah, "An tufariqad dunya, engkau meninggalkan dunia. Wa lisanun karabun bizikrillah, dan lisanmu basah dengan berzikir menyebut namanya Allah." Ha, tu dapek kito sok pulang salamat kapada Allah. Jo itu wak manghadap kapada Allah. Sirawik sirancuang kalam diambiak ka balarotan, satitiak jadi ka lawik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Baa caronyo baguru ka alam nan takambang? Mato zahir mamandang kapado dunia, mato batin kito mamandang kapado kuasonyo Allah. Apo nan kito pandang mancaliak kuaso Allah, dunia ko alah samakin tuo. Sajak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah maninggalkan kito 14,5 abad yang lalu. Kalau kito etong sajak Nabi Adam alaihissalam lah barapo gagaknyo umua dunia nangko. Tandonyo dunia nan lah tuo, nyo dak amuah lai bersahabat jo kito. Dahulu dunia tu hanyo tanang-tanang sajo dunia. Kini nyo lah mulai mandatangkan bencana. Banjir bandang. Lah tigo propinsi yang dilando oleh banjir bandang pado tahun 2025. Partamo Sumatera Utara, kaduo Aceh Sarambi Makkah, nan katigo Minangkabau nan kuat adaik jo agamonyo. Jadi diuji kito dek Allah. Terkadang musibah itu kito nan maundang. Apo yang mandatangkan musibah? Partamo, raso sombong dalam hati. Yang kaduo, syukur sudah tidak ado. Nan katigo, kito dak mamparhatikan anak yatim dalam kahidupan. Di nagari kito, di Payokumbuah, di Situjuah Batu juo lah dicogokkan kakuasaan Allah. Di situ lah ado tanah amblas namonyo. Sinkhole. Lah datang uyan urang baduyun-duyun mamandang ka situ, mancaliak aia nan taganang. Apokoh nyo mancaliak, hanyo mancaliak aia atau mancaliak kuasanyo Allah? Jadi, lah nampak di dunia kini, di dunia akhir zaman kini, lah nampak kerusakan dunia, tinggallah kito untuk mencari perbekalan untuk datang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Akolah bekal awak di dunia. Malam kini kito rangka Isra Mi'raj. Isra artinyo berjalan, diperjalankan. Mi'raj artinyo naik ke hadrat Allah. Ako ayat nan kito kaji tadi, Subhana, Maha Suci Allah. Allazi, yang telah, asra, memperjalankan, bi abdih, hambanya, laila, pada malam hari, minal masjidil haram, dari Masjidil Haram, ilal masjidil aqsa, kepada Masjidil Aqsa, allazi barakna, kami ingin melihatkan kepadanya tanda-tanda, haulahu, linuriyahu, tanda-tanda kebesaran kami, min ayatina, tanda-tanda kebesaran kami, kami berkahi di sekelilingnya, kami ingin melihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Innahu, bahwa sesungguhnya Ia Allah, wa huwas samiul basir, Dia mendengar dan lagi mengetahui. Atau ayat nan kan awak kaji malam kini. Subhana, Maha Suci Allah. Apo itu nan suci itu, apo itu? Seluruh perbuatannyo baik, itu dah suci namonyo. Namonyo 99, baik namonyo tadi. Sifatnyo 20, baik sifat. Terkadang kito sebagai manusia, namo awak rancak, sifat awak. Nah, kadang ado dendam di awak, berarti sifat awak lun baik itu. Ayat iko dimulai dari kalimat tasbih. Lisan kito mangucapkan subhanallah, nan hati awak jan pernah manjangkal ka ketetapan Allah. Lai bisa kito bantah ketetapan Allah? Indak. Wala radda lima qadaita, tidak ada yang dapat menolak terhadap apa yang telah Engkau tetapkan. Tugas kito di dunia apo? Ridho kepado ketetapan Allah. Apo kecek Imam Ghazali? "Aku tahu kapan Allah itu ridho kepadaku, ketika aku ridho menerima takdirnya Allah." Takdir Allah lah ado tiok awak. Dak ado kito nak selamat dari ujian, dapek ujian sadonyo. Ad-dunya al-makanul musibah, dunia itu adalah tempat ujian. Diuji kito di dunia. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan abdi-abdi hambanya. Kito hamba siapo, Wak? Hah? Hamba Allah tu nyo awak dek, dak? Lah diakui dek Allah, ah. Nah, tu nan kan kito kaji malam kini. Abdi apo artinyo? Kalau pak polisi, pak tantara, nyo abdi negara, dak? Apapun perintah atasan nyo ikut. Apo nan dilarang di atasan nyo ikut. Di mano ditugaskan nyo kan patuah. Ha, kito caliak lah, kalau yo awak abdi Allah. Alah mampu kito maninggalkan larangan Allah? Ha? Bagunjiang dilarang dek Allah, lah mampu awak maninggalkan? Lah mampu kito mamandang yang mancaliak satu yang baik yang dilarang Allah, lah bisa mamanti mamandang tu? Lah mampu kito mandangar yang baik-baik, lah mampu kito berbicara yang baik-baik? Kalau awak caliak di anggoto tubuah awak tadi, nan paling banyak datang doso di mano? Dari muluik. Apo sababnyo? Banyak mangecek awak, kecek Nabi, "Man kasura kalamu kasura sabtuhu." Orang yang banyak berbicara, itulah yang paling banyak dosanya. Atu dek pitata Minang, raso dibao naiak, pareso dibao turun. Takona dek awak nak manyabuik aib urang, ha, bao naiak ka akal dulu, pikirkan dulu. Kalau lai ado manfaatnyo disabuik, kalau idak, labiah rancak awak diam. Itunyo yang dijamin oleh Allah, abdinya. Dari mano diperjalankan Rasulullah? Dari Masjidil Haram. Masjidil Haram di mano tampek? Di Makkah. Masjidil Haram, masjid yang mulia, tanah haram, tanah yang mulia, atau dinamakan tanah suci. Di situ tempat lahirnyo hamba-hamba yang suci. Kalau kito kan berjalan Isra menuju kepada Allah, berarti iduik ko dalam perjalanan. Jam taruih baputa, waktu taruih baganti. Berarti sacaro syariatnyo, walaupun kito duduak di dunia, hakikatnyo kito masih dekat kepada Allah. Diperjalankan. Darinyo Masjidil Haram, artinyo kalau kito kan bermunajat kepada Allah, "As-salatu mi'rajul lil mu'min," kecek Nabi, salat itu mi'rajnyo orang mukmin, orang beriman. Berarti kito kalau kan berangkat mi'raj kepada Allah, berangkat awak dari kesucian. Kalau dak itu, alun bisa hati hubungan jo Allah. Apo nan ka kito sucikan dulu? Nabinyo berangkat dari Masjidil Haram, dari masjid yang suci atau yang mulia. Ompek nan kan kito sucikan dalam kehidupan. Partamo, sucikan badan awak. Dari hadas godang, mandi wajib. Dari hadas ketek, beristinja. Tu mensucikan tubuh zahir tadi. Kemudian mensucikan akal jo pemikiran. Ko akal ko manggali-gali ko, kalau dak suci nyo, nyo keburukan urang digali tu. Jo apo kito sucikan? Dengan ilmu dan hikmah. Kalau lah berilmu awak, walaupun banyak, kalau ka mangecek awak buruk urang, beko pilah diambek dek kaji tadi, ko dak buliah kaji tadi. Apo bedanyo ilmu jo hikmah? Kalau urang yang hanyo mempunyai ilmu, dak nyo lah nampak salah Nabi Adam dalam surugo, nampak dek. Kan iyo bitu kito dak? Kok dak salah Nabi Adam lu dak ka sampai ka dunia, kan itu dek awak. Urang yang punyo hikmah, Allah ingin memberikan kalimat tobat kepada hambanya. Apo kalimat tobat yang diterimo dek Nabi Adam pertamo? Doa yang paling tertuo dalam Al-Quran. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalau Engkau tidak berkenan mengampuni kami, ya Allah, memberi rahmat kepada kami, kami termasuk kepada golongan orang yang merugi. Kalau lah zalim awak, artinyo lah di, apo arti zalim tadi? Lah dijujuik awak dek nafsu tadi untuk berbuat keburukan, tu zalim namonyo tu. Kalau dak mampu, kalau kito Allah dak memberikan rahmat ka awak, sungguh kito dalam keadaan merugi. Hidup ko ibarat ka manggaleh ko. Ado untuang, ado rugi. Kalau dicaliak syariatnyo, kini ko rugi awak nan duduak dalam musala. Tapi, kalau kito caliak bisuak di waktu kan mati awak, tu lah taso dek awak guno tu. Nan katigo, sucikan darah dagiang awak. Darah dagiang kito ko lah banyak nan kotor ko. Lalu awak di sawah urang diambiak padi urang satangkai dimakan dak? Nah. Awak lalu awak di pangka duyan urang, dimakan duyan urang tadi. Jo apo kito sucikan? Dengan infak, wakaf, sodakoh namo nilai. Infak artinyo memberi, wakaf berhenti jadi milik awak, sodakoh Apo tu? Infak wakaf, sodakoh, artinyo benar tujuan awak mambari tadi. Kito agiahkan 10.000 ka musajik, benar tujuan awak dengan Allah, manuju Allah. Nan kaampek, nan kan kito sucikan hati. Apo hati nan dak suci tadi? Hati kalau dak sucinyo, nyo salalu mengingat sesuatu yang tidak baik. Jo apo kito sucikan hati awak? Lai bisa jo aia lai? Lai bisa jo sodakoh lai? Indak lah. Kecek Nabi, "Likulli syai'in siqala wa siqalatul qalbi zikrullah." Tiap-tiap sesuatu itu ado pembersihnya, pembersih hati, zikrullah. Zikir mengingat Allah atau menyebut nama Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Nabi tadi berjalan kendaraannya apa? Burak. Ado dibuek dek urang Yahudi dak, di dindiang burak dek, jak palo urang palo dak? Ha, tu dibuek dek urang Yahudi tu. Apo kecepatan burak tadi? Sampai di mano nyo mamandang, ha, sampai di situ nyo beko sampai tu. Kalau di awak tu dunia, ha, ko kito cak dunia ni kito salat dak? Nabi nyo ketiko Isra Mi'raj lah sampai di langik ketujuh, di langik kaanam, dilapehkannyo burak tadi. Tingga satu burak, dak bisa lai. Kito lepaskan dunia ketiko salat. Kalau kan awak mi'raj kan menuju Allah. Ko malapeh dunia nan payah dek kito dak? Apo sababnyo? Anak urang Sungai Balantiak ka rimbo batanam bayam, hati sagadang talua itiak, bumi jo langik masuak ka dalam. Umah masuaknyo ka dalam tu, polak jaguang masuak di situ. Sawah masuak ka situ. Masuaknyo sodo ka situ. Apabilo hati kito dipenuhi dek dunia, salat hanyo tingkat syariat, dak sampai mi'raj kepada Allah. Tak sampai merasakan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, atu nan kan diusahakan di awak. Jadi, Rasulullah itu, kalau kito ketiko salat, ado apo tadi, Isra Mi'raj, Nabi siapo nan manemani? Malaikat Jibril. Apo di awak itu? Akal. Kalau masih main akal ketiko salat, tu lun mi'raj dak ka Allah lai. Tinggal burak, tinggal malaikat Jibril, sampai di Sidratul Muntaha, Allah, Nabi bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atu, apo nan diucapkan dek Nabi? "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Lai kito baco tu salat tadi dak? Segala kehormatan, segala keberkahan miliknya Allah. Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Keselamatan atas engkau, Muhammad, dan untuk seluruh para nabi. Nabi kito dak mau selamat sorang. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Keselamatan atas kami hamba yang soleh. Apo nan soleh itu? Urang yang ikhlas dalam kehidupan. Kalau kito lah berusaha untuk menjadi hamba yang soleh, termasuklah kito kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi tu berjalan Isra Mi'raj melampaui tujuh lapis langit. Kalian mandanga ibu-ibu tu dak? Langik partamo, langik kaduo, langik katigo, langik kaampek, langik kaanam, langik katujuah. Kalau kito awak dalam kehidupan berjalan Isra menuju Allah, apo nan kito lampaui? Tujuah lapisan diri. Apo lapisan diri awak nan partamo? Amaratu bisu'. Tu nafsu tu dak? Inna nafsa la amaratu bisu', bahwasanya amarah itu selalu mengajak kepada keburukan. Tu amarah tu. Kalau masih tu nafsu kito, kalau tarangak dek urang, sirah talingo awak tu. Nyo selalu mengajak kepada keburukan. Tu lapisan pertamo nan kito lampaui. Kalau awak kaji Isra Mi'raj jo Nabi barangkek ka apo, beko tu dak ado kaji tu dek awak, dak? Partamo, amaratu bisu' tu nyo selalu manyalahkan urang. Nah, kalau itu nafsu kito. Kalau si anu nyo di imam ni ndak khusyuk sumbayang dek tadi. Alah, ado kito nyo itu dak? Si anu jadi kotik lamo ni dia. Nah. Ado kito nyo itu. Kalau itu amaratu bisu' nafsu awak tu. Tingkatkan ka langik yang kaduo ataupun lapisan diri yang kaduo, lawamah. Apo arti lawamah? Nyo lah mulai mencelah dirinyo. Ah, kalau iko imam apo dak kusuang deh, ko ang nan salah ko. Kalau iko kotib apo dak katuju dak, angko ang nan salah ko, ang dak pandai ang naiak mimbar deh. Ha. Nan banyak kito apo? Kan disuruah manjadi bilai obang tak pandai, disuruah manjadi imam Fatihah tak salasai, samo jo kalang buai, naiak bisa turun tak pandai. Ha, tu kito nan banyak. Manyalah urang mandeh dak? Tapi awak lai bisa tampil. Ha, ko nafsu tadi. Yang katigo, tingkatkan kapado mutmainnah, yang tenang. Kalau dari sikonyo ko lah mulai dipanggil dek Allah ko. Katiko angin batiup, katiko ombak nan basabuang, buruang ka tobang sangkanyo ka tingga, ko lah dipanggil dek Allah bisuak. Apo panggilan Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu, engkau ridho, Allah pun ridho. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Nan kaampek, amaratu bisu', lawamah, mutmainnah, rodiyah. Nan kaampek, ridonyo lah kapada Allah. Dak pernah nyo manjangkal ka Allah. Kito kan idak dak, ujan ponjang jo ari, kojo manakiak. Diagiah paneh 6 bulan. Ah, dah kore po kulik wata, apek pun nakiak. Kan yo awak nah kunci ni dak. Jan ni dipatiak agak sajam ni. Nak panek dipatiak pulo. Dek lai pangasih panyayang Allah ko dak, dak binyo kito lai. Lah maningkatnyo ka radiyah, kamudian mardiyah. Allah pun ridho ka inyo. Ah, bertemu ridho dengan yang dimeridoi, ah, baru dapek selamat. Ako nan kan kito cari ridho Allah ko di dunia dek awak dicari. Partamo, supayo dapek ridho Allah, di dalam hadis Imam Muslim, "Raditu billahi robba," aku ridho Allah sebagai Tuhanku, "wa bil Islami dina," dan aku ridho Islam sebagai agamaku, "wa nabiyya rasulullah," dan aku ridho Nabi Muhammad sebagai rasulku. Dapekkan ridho Allah dahulu, baru dapek ridho, dapekkan ridho itu dulu, baru dapek pulang selamat ka Allah. Kamudian dapekkan ridho dek urang ibu bapak awak. Ridho Rabbi, ridho bil walidain. Ridho Allah tu atas ridho dek urang ibu bapak awak. Barulah kito dapek ridho Allah. Lai kan sabanyak apo ibadah kito masih durhaka ka urang tuo, jan di awak ka dapek di awak ketenangan dalam hidup. Kalau nyo lah maningga, apo lai? Doakan, jan berhenti berdoa. Kalau nyo masih hidup, jan sakali jan kito sakiti hati urang tuo tadi. Kalau ditanyo ka ibu-ibu dak, dek melahirkan anak tu kan sakik dulu dak? Sasudah melahirkan, apo nan sakik dek lah? Katiko anak mambentak awak tu sakik. Kito kan labiah baanak dak? Sakik awak di dalam kalau lah dibentak dek anak tadi. Apo sababnyo? Darah dagiang awak. Anak-anak kito ni kini ko nan lah banyak ketinggalan. Apo sababnyo? Lah sulit untuk mengajaknyo. Mudah-mudahan masih ditunjuki Allah. Kemudian kamilah, sempurnanyo. Lah sempurna, dak ado leh kesucian dinyo, lah doso-dosonyo. Mukamilah yang telah disempurnakan. Ako tujuah lapisan ko kito lampaui. Kalau Nabi tujuah lapis langik inyo lampaui, kito dalam kehidupan tujuah lapis diri ko awak lampaui, dalam awak menjalani kehidupan mi'raj kepada Allah, untuk dapeknyo kito bertemu dengan Allah. Apo Allah tu kan kito temui? Zat, sifat, asma, af'al. Alif, lam, lam, ha, ampek dak? Af'al, ha tu af'al namonyo. Apo arti af'al? Perbuatan Allah. Lah nampak perbuatan Allah di dunia dek kito? Sekali-kali mamandang awak keluar diri awak, ka alam semesta, nampak dek awak af'al Allah. Sekali-kali mamandang kito ka diri kito. "Wa fi anfusikum afala tubsirun," yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang? Pandanglah diri dengan diri sampai sunyi dengan haniang. Sunyi dari nan di lua, haniang dari nan di dalam. Nyatokan pandang ka diri ka dalam lingkaran Muhammad. Artinyo nyato dek awak mamandang ka kebenaran Allah tadi. Ah, tu baru tu. Lam partamo itu namonyo asma Allah, nama Allah. Bapo nan banyak nama Allah? 99. Di mano ado namo Allah, di mano tajali di awak? Kasih sayang di mano ado? Di hati. Kalau di tarekat Naqsabandi namonyo zikir ismun zat. Allah, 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 Allah. Jan pernah berhenti tu. Walaupun awak sadang duduak, kita tetap kolbu hendaknya perhatikan, tetap ungkapkan Allah, Allah tadi. Ado dalam Al-Quran tu sampaikan, "Allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina azabannar." Yaitunya orang-orang yang mengingat Allah ketika berdiri, duduk dalam pembaringan mereka, sementara ia memikirkan pencipta langit dan bumi. "Rabbana, wahai Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila, tidaklah Engkau ciptakan ini dengan sia-sia. Subhanaka, maha suci Engkau, faqina azabannar, hindarkanlah kami dari azabnya neraka." Atu nan kan kito amalkan dalam kehidupan. Ko penjaga pintu kematian awak ko. Di waktu ka pulang suok ruh tu ka Allah. Alai mui lidah di ko agak ansok lai. Lidah, kolu, telingo, pokak, mato, rabun, kudarat abih. Cuma masih ado ruh di jasad, yang kolbu tetap mengungkapkan Allah. Ha, ko dapek pulang selamat suok tu. Kito pupua bana, godang-godang baik ko dak, tapi nan kolbu dak mengikuti tu, payah awak merasokan Allah. Kemudian lam kaduo itu sifat Allah. Tajalinyo di ruh awak. Di ruh tajalinyo. Selagi ado ruh di jasad, nyo ado sifat tujuah di awak. Apo sifat tujuah? Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Kemudian alif itu melambangkan ka zatnyo Allah. Tajalinyo ka kasir Allah, kasir awak. Ah, di situ tajalinyo. Ah, di tu nan kito caliak di dunia tadi. Kito pandang dunia, nan nampak di awak kuasanyo Allah. Allah berkehendak menginginkan sesuatu tadi. Inyolah yang mengotak-atikkan dunia tadi. Inyo yang membuat kedamaian. Inyo yang menenangkan dunia. Itulah Allah Subhanahu wa Taala. Ah, tu tujuah lapis itu nan kito lalui katiko kito dalam melaksanakan mi'raj, salat kepada Allah. Laila, pada malam hari. Ha, bak apo dek malam hari diperjalankan? Sabab di malam hari tu sadang tonang urang. Sadang tidur urang, asik tidur urang. Lolok. Nabi diberangkatkan. Untuk apo diberangkatkan? Minal Masjidil Haram, dari Masjidil Haram tu tadi. Ilal Masjidil Aqsa, ke Masjidil Aqsa. Kalau kito koyo ke tu dak tamakan dek awak tu. Dari Makkah nyo barangkek ka Palestina dak? Bapo kilo itu? Kalau apo disabuik dek urang 350 kilo. Tatapi kalau ditimo dengan hati, lai dak ka mungkin ka Allah nan mamparjalankan. Pasti tu. Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, allazi barakna. Kami ingin memperlihatkan, kami berkahi di sekelilingnya. Barakna. Apo nan berkah itu tu? Dapek ketenangan dari Rasulullah. Kan kito minta tu dak, wa barakatan fi rizki, berikan kami keberkahan rezeki. Linuriyahu, kami ingin memperlihatkan nuri. Apo nan nuri dia? Nur. Itunyo dalam pengajian lah, kodok ambo sampai, sering ambo sampaikan. Quran itu baumpamo kayu godang, kayu godang di nagari tanaman Allah jo Muhammad. Bapiliah enggok di situ. Oso burak duo nuri. Ha, kan burak kendaraan Nabi tadi tak? Duo nuri, artinyo nur, cahaya, keterangan. Ilmu tu ibarat nur itu. Torang dek awak, nampak dek awak. Kalau dak ado ilmu, apo kito? Alang tukang binaso kayu, alang malin binaso agamo, dak bailmu suluah kok padam, dak nampak dek awak itu. Linuriyahu. Yang barangkat Nur Muhammad jo tubuhnyo, yang menanti Nurullah, yang memperjalankan malaikat yang suci untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ah, di awak lai ado nur tadi. Nur apo namo lai? Nur insan ataupun Nurani, nurani kan tu dak? Di mano letak ati nurani si anu deh kan itu dak? Kan awak sabuik itu tu. Ado di awak itu. Atu nan diperlihatkan di Allah. Apo nan diperlihatkan? Min ayatina. Sebagian dari tanda-tanda kebesaran Kami, ayat-ayat Kami. Biaso Rasulullah hanyo mandengar surga, kemudiannyo diperlihatkan kapado surga. Biasonyo mandengar hanyo neraka, kemudiannyo diberangkatkan ka neraka tadi. Inyo hanyo mandengar rafraf Sidratul Muntaha, aras Allah, diberangkatkan ka situ. Baponyo dak diberangkatkan? Katiko Abdul Muttalib pamannyo meninggal, Khadijah pun meninggal, inyo berdakwah ke Taif, tibo di Taif dak disambutnyo dengan kebaikan di urang situ, dak disambut dengan ahlan, ahlan saudaraku, sahlan mudah urusanmu. Dilemparinyo jo tulang unto, patah giginyo, badarah pipis matonyo. Dak ado raso dendam dinyo saketek juo. Hanyo nyo berdoa di suatu bukit. Apo doa Rasulullah? "Rabbi wa ilaika asyku da'fa quwwat wa qillata hilati wa hawani bainan nas." Wahai Tuhanku, kepada Engkau sajalah aku tempat mengadu. Dak ado nyo tempat mengadu leh. Biaso ado kakek jo paman yang melindungi, ado Khadijah. Kini dak ado, putuih sadonyo yang melindungi dulu makhluk tadi. Hanya kepada Engkaulah aku mengadu. Pulang dari situ diberangkatkan olehnya untuk apa? Untuk dapiknyo ketenangan dalam kehidupan, diberikan Rasulullah tadi, diperlihatkan kepadanya. Ah, kalau ka kito, kalau dicaliakan ka naraka deh, kito apo gak? Lai tabuik lah musala awak deh gak? Dicaliakan naraka ka awak dak? Tapi kito dikasafkan Allah, dak nampak di mato awak deh. Para nabi tu dibuka kasafnya. Dalam surat Yasin Allah menyampaikan, "Kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard." Demikianlah Kami memberikan kepada Ibrahim, dia dapat melihat kerajaan langit dan bumi. Nampak dek Ibrahim tadi. Dek para nabi, Rasulullah, Rasul Allah. Ka kito kini dikasafkan. Ayat itu tabagi duo itu. Partamo, ayat kauliyah Al-Quranul Karim. Ko lah ado di adapan awak. Bacolah ko. Kecek Nabi, "Likulli syai'in qalbun, qalbun Al-Quran Yasin." Tiap-tiap sesuatu mempunyai hati, hati Al-Quran Yasin. Tu hatinya. "Man qara'a Yasin," siapa yang membaca Yasin, "fi lailatin," pada malam, pada malam. Dak tantu malam, eh. Komih jadi, Sabtu jadi, Jumat jadi. "Toba lahu maghfurullah," Allah mengampuni dosanyo sampai pagi. Dek kito kini kan indak dak, kalau pai baco Yasin, kurang lomak lontong senunyo, yang Yasin sudah baco dah tu, pi lontong ang baco je. Dia dek mancari surugo, naroko dapek dek awak. Talampau dek mangoja, tatimbun dek mangoke, lah ilang dek mancari. Jan lontong ni ukuran lah. Dan pokok dibaco Yasin tadi. Aponyo? Hati Al-Quran. Yang kaduo, ayat kauniyah, alam nan tabentang di adapan awak ko, artinyo ayat, tando, tando adonyo Allah. Lah nampak kuaso Allah dek awak? Lah nampak dek awak? Tu dak bisa dipisahkan rukun agamo tadi tigo. Iman, Islam, ihsan. Dak bisa dipisahkan. Dari mano diambiak dek para ulama itu? Dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiko datang salah seorang kepada Rasulullah, nyo sadang duduak jo sahabat Nabi, datang urang babaju itam, bapakaian putiah. Tapi sahabat dak ado nan kenal jo inyo. Kalau nyo musafir, bakubang debu, nah, bajunyo, tapi bajunyo barasiah. Duduaknyo ka Rasulullah. Ditanyo dek nyo tigo hal kapado Nabi. "Akhbirni anil iman," beritahu aku apa itu iman. Bapo banyak rukun iman? Anam, iman ka Allah, iman ka malaikat, iman ka nabi, iman ka kitab, iman kapado hari kemudian, iman kapado takdir baik dan takdir buruk. Itu nyo tubuah di tigo, tubuah kasa, tubuah batin, tubuah haluih. Tu amalan tubuah batin itu iman tadi tu. Dak bisa dipisahkan itu. Apo nan iman? At-tasdik fil qalbi, ditasdikkan dalam hati awak tadi. Ditanyo yang kaduo, "Wa akhbirni anil Islam," beritahu aku apa itu Islam. Kalau iman iko namonyo akidah. Apo nan akidah? Diambiak dari kato akad. Kalau anak kito ka nikah lah, akad nikah anak awak Jumat bisuak ka itu lah. Akad artinyo duo buah tali yang telah disimpulkan. Lah sepakat ibu bapak, sepakat mampalai laki-laki dan perempuan, akad namonyo tu. Ah, kito lah sapakat awak mangoton, lah baiman ka Allah tadi lah sapakat awak. Kadang ni lidah manyabuik dah lah baiman ka Allah. Ah, kini lo kan ujan lagi lah, tujuah je pawang urang pacu kudo kini je. Ah, lidah itu ni manyabuik. Lah baiman mah ka Allah deh. Nah, kito yo baliak-baliak, pai-pai baliak kito di nabonang tadi. Iman ka Allah gaib tu. Iman ka malaikat gaib itu. Iman ka nabi juo dak sobok inyo deh. Iman kapado kitab, ah, konyo Al-Quran. Iman ka hari kemudian gaib itu. Iman kapado takdir baik dan takdir buruk juo gaib. Nan bisa manjelaskan hanyo satu, Al-Quranul Karim. Ilmui, pahami, amalkan, kalau mampu, dakwahkan. Ah, tu tugas awak. Yang kaduo, "Wa akhbirni anil Islam," beritahu aku apa itu Islam. Ah, ko syariah namonyo ko. Apo nan syariah tadi? Syariat. Tu ustaz kito dak, Dino dak, di Mesir nyo dak? Apo jurusan ah? Syariah. Lah barapo tahun itu? Lah 6 tahun dak? Artinyo syariah, syariat tu suatu nan nampak. Syahadat lai nampak? Lai, bagaik bibia eh. Salat lai tampak? Lai. Puaso, mosiak bibia eh. Nampak itu. Zakat, tampak. Haji, sakampuang awak pamantangan haji dak? Ko namonyo amalan syariat. Kulik manganduang isi, isi manganduang raso. Ah, kalau Islam tu kulik namo tu deh. Iman, ah, tu nyo nan isi. Ah, beko kito kaji raso ko dak? Tubuah kasa amalannyo Islam, fikih namonyo. Tubuah batin amalannyo iman, tubuah haluih amalannyo ihsan. "Wa akhbirni anil ihsan," beritahu aku apa itu ihsan, kecek malaikat Jibril ka Rasulullah, dijawab oleh Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yaraka." Apabila kalian beribadah kepada-Ku, seakan-akan kalian memandang Aku. Musyahadah namonyo. Tak mampu memandang Aku, seakan-akan Aku memandang kalian. Muraqabah namonyo, maraso diintip di Allah. Ah, kalau yang rukun iman yang Islam tu namonyo syariat. Kemudian rukun iman yang anam tu namonyo akidah. Ihsan itulah akhlak. Ha, kalau duo jo awak, Islam lah, iman lah, tapi ihsan ndak ado, berarti kito ndak beradab awak dalam hidup di dunia. Ndak bisa menghargai urang awak. Kalau Islam namonyo fikih, yang iman namonyo akidah. Ihsan, yang selalu mangaji tentang ihsan, namonyo ulama tasawuf. Dek urang kini sogannyo magiah namo tasawuf, diganti tazkiyatun nafs, pensucian hati. Itu juo itu. Di iman, Islam, dan ihsan dak bisa dipisahkan dalam kehidupan. Kalau kito lah maraso dipandang dan dilihat Allah, sehingga dalam kehidupan dak bisa awak lai babuek salah di dunia. Baa dak bisa kito bagunjiang urang? Awak dak so dipandang dek Allah, dak? Kok maso dipandang dek Allah, dak bisa gunjiang lai. Kalau lalu awak di ruko urang, di situ ado kamera CCTV. Lai sogan nak maambiak barang urang deh. Lai, apo sabab awak nampak dek kamera. Baa kito dek dak ado juo raso itu dalam kehidupan, awak dak maraso dipandang Allah. Kalau lah maraso dipandang Allah tu dak bisa tu. Innahu huwas sami'. Innahu, bahwa sesungguhnya, huwas sami', Dia mendengar. Hu. Apo arti hu tadi? Dia. Ah, tu ado di Empolu, la ilaha illallahu, la ilaha. Ah, tu zikir dulu tu. Hu artinyo dia. Ka hu itulah terhimpunnyo 99 namonyo Allah. Ar-Rahman, siapo nan pengasih? Dia yang pengasih, dak? Ar-Rahim, Dia yang penyayang. Al-Quddus, Dia yang suci. Ka situ terhimpun. Kalau kito amalkan zikir anfas wa tanafas, napas keluar ruhu ke dalam Allah, berarti kito menghimpun, manyabuik 99 namo Allah di dalam awak bernapas tadi. Ko nan kan kito usahokan mengamalkan itu andaknyo. Sadang di mano pun awak bisa mengamalkan itu tu. Dapek kito mengamalkan itu. Sami', Dia mendengar. Ah, kito lai mandonga awak. Diperdongakan kitonyo. Kok dak lamo, ko umur 70, so dak donga lai dia. Jo imbang diimbau dek cucu lah. Ha, tuak je. Engkau hidup di dunia, tapi hanyo dihidupkan. Ha. Lai awak nan punyo lai. Engkau punya kudrat hanyo dititipkan Allah ka awak. Engkau hidup hanya dihidupkan Allah. Setiap yang dihidupkan tadi akan berakhir. Berakhir dengan kematian. Apo nan mati tadi tu? Berpisah ruh dengan jasad, dipisahkan dek malaikat maut, bertemu ruh dengan jasad di alam rahim, dipisahkan ruh jo jasad di alam dunia. "Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin," kata Allah, "tinggallah kamu di dunia sampai waktu yang ditentukan." Ha, tu nyo jatah kito menjalani kehidupan di dunia. Jadi, yang pemimpin dalam kehidupan tadi, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'," laki-laki itu pemimpin bagi perempuan. Ha, ko kami pemimpinnyo sadonyo, laki-laki. Ka mano nan dipimpin ka kito bawo, tagantuang di awak tu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati," kecek Nabi. Tiap-tiap kamu itu pemimpin, pengembala. Tiap-tiap pemimpin akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Dak ado dak akan diminta pertanggungjawab besok. Diminta seluruhnya. Ah, saketek malah kami laki-laki, kami melalui tigo maso. Partamo maso rajo, kaduo maso kudo bendi, nan katigo maso bauak tuo. Nah, lai mo pak-pak ibu nan pitata dak? Bilo katiko maso rajo, katiko awak baumua 4 taun. Barobuik urang nak manjujai dudukuang kian kamari. Kok dak dapek nan dimintak dek awak, jo tangi urang dikalahkan. Pokok iyo nan di awak. Bilo maso kudo bendi? Lah masuak barumah tanggo, tibolah maso kudo bendi. Pagi-pagi bendi dikonakkan, barek jo ringan dielo juo. Kok dapek kusia pamberang, lacuik pun tibo di pinggang. Awak nan maelo bendi, pitih kusia nan manarimo. Ha. Lai itu kito dak? Hari sanjo babaliak pulang, satibo di rumah dimasuakkan badan ka dalam kandang. Diahanyo nan dapek rumpuik sarajuik, kalau ibo kusia di awak, diagiah sagu gak sagonggom. Ha, tu. Pupulah cik pitih, dak dek kana awak pitih tu. Ha, bilo maso bauak tuo bilo? Lah baumua 60, tibolah maso baruak tuo. Kudarat lah mulai abih. Duduak kok duduak pagi mananti paneh jam 9, lah mulai dingin awak, rematik lah mulai tibo. Uban lah mulai bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, duduak katuju munjur, sabanta lai masuak ka lubang kubur. Kalau dak ado amal ibadah, apo nan ka dibawo pulang manghadap Allah? Ah, tu maso kami tigo laki-laki di dunia lah. Ah, tu tigo tu maso kami. Ah, kalau ko maso kudo bendi, sudah no ni, ni hadir kini ya. Elok lah bendi, ah, tidak kalau awak ni mau bersih ni mau tu. Ah, tu maso kami laki-laki tadi. Jadi pemimpin itu akan mengajak anak-anaknya dan keluarganya untuk mendapatkan kebenaran Allah. Taruhlah awak alim gini, tibo awak lah masuk ke surga, tibo anak. Apak den dulu dak diajak den ka kebenaran. Ah, dak jadi tu masuk surga deh. Dibawo dulu, dihisab baliak, dietong babaliak. Tapi kalau awak lah manyuruah anak tadi, ko nan terjadi di Nabi Nuh dulu anaknyo Kan'an. Lai dapek carito tu kito dak? Nabi Nuh tu seorang nabi, tapi Kan'an anaknyo membantah Nabi Nuh tadi. Dibantahnyo. Dibuek sampan dek Nabi Nuh tangah padang, dibawo urang pai buang aia godang dek Kan'an ka situ. Nah, bapo agak durhaka Kan'an tadi. Setelah banjir tibo, dibawo dek Nabi Nuh, "Hai Kan'an anakku, naiak ateh sampan nyak." Apo kecek Kan'an? "Den ka mancari bukik yang paling tinggi." Sampai tenggalam bukik tadi, diimbau dek Nabi Nuh. "Kinyak lah nak," ditegurnyo dek Allah. Apo kecek Allah kapado Nabi Nuh? "Wahai Nuh, itu hanya anakmu di dunia, tidak anakmu di akhirat." Nah, kito kalau lah disuruah anak tadi, idak juo mu, berarti hanyo anak di dunia dek awak, idak anak di akhirat. Ah, tu kito jan baranti manyuruah anak lah. Tetap awak mangajak, jan sampai awak jo salamat bisuak, salamat kaluarga awak nak bisuak, dapek samo-samo pulang manghadap kapada Allah. Di bapo Allah, Sami, mendengar. Ah, di kito lai ado pendengaran tu dak? Tapi pendengaran awak terbatas. Basir, nyo maha melihat. Apo pun ndak ado yang luput daripada Allah. Samuik itam di dalam batu itam di dasar lauik, joleh dek Allah sadonyo. Ha, kito mandang sungguah itu tampaknyo. Dititipkan ka kito juo tujuah sifat dek Allah, sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Itu yang dititipkan ka kito dek Allah. Untuk apo? Dek itulah kito dapeknyo mengenalnyo Allah. Di dalam Yahya bin Mu'az Ar-Razi menyampaikan, "Mutu qabla an tamutu," matilah sebelum engkau mati. Apo nan ka kito matin? Kalau iko dicucuk jo pisau, anak yatim anak deh. Matikan keakuan diri awak tadi. Dak maraso awak nan bajalan, tapi kudratnyo Allah dititipkan ka awak. Dak maraso awak yang mendengar, tapi sama Allah dititipkan kito. Dak maraso awak nan mamandang, tapi basarnyo Allah ditajalikan awak. Apo kecek Allah? "Apabila hamba-Ku datang kepada-Ku sejengkal, Aku datang kepadanya sehasta. Apabila datang kepada-Ku sehasta, Aku datang kepadanya sedepa. Apabila dia berjalan kepada-Ku, Aku berlari kepadanya. Iza ahbabtu, apabila Aku cinta kepada hamba-Ku. Fa iza qataltuhu wa ana diyatahu, maka Aku bunuh ia, Akulah sebagai gantinya." Ah, tu nan ado masin lidah namo urang tak? Ado itu, apo nan disabuik tajadi sakali. Apo sababnyo? Nyo lah mamatikan keakuan dirinyo tadi, dak maraso inyo yang berjalan, yang melihat, kecuali kuasanya Allah dititipkan. Artinyo, supayo terhindar dari bencana negara kito atau nagori awak, apo sababnyo datang bencana tadi? Sacaro zahirnyo, bencana itu dunia tu lah rusak nampak dek awak dak? Inyak lah luntuah, inyak lah longsor. Tetapi sacaro batin ado tigo nan mambuek datang bencana. Apo nan tigo tadi? Partamo, lah banyak sombong manusia tadi. Ko nan partamo. Sombong ni bagi tigo dek ulama. Partamo, sombong ka Allah. Apo nan sombong ni? Hayya 'alas shalah. Patuik lah letak powik labang di masajik. Nah. Dak bunyi diimbau, padahal diimbau dek Allah, "Marilah salat. Hayya 'alal falah, marilah merebut kemenangan." Nyo dak mau menang. Sombong ka Allah. Yang kaduo, sombong ka Nabi. Dak amuah mampalajari apo yang telah ditinggalkan Nabi tadi. Apo kito ditinggal Nabi? "Taraktu fikum amraini in tamassaktu bihima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnatur rasul." Meninggalkan aku akan kamu dua tuntunan. Ado urang nan matin duo pusako tu deh. Kalau duo pusaka, kok nampak, roto pusako sawah dek awak dak? Dua tuntunan. Siapa yang berpegang teguh kepada dua tuntunan, malam tadilu abada, tidak akan sesat buat selama-lamanya. Yang pertama, kitabullah. Yang kedua, wa sunnatur rasul. Apa yang telah diperbuat oleh Nabi, tu dak akan sesat awak tu. Yang katigo, sombong kepada manusia. Apa nan sombong ka manusia? Maraso labiah pado urang lain. Ang ulun ang uleh potang layua u. Ilmu tu dak mancaliak umur. Ado nan tuo umur tapi ketek ilmunyo. Atau ado syekh namo dak? Syekh di ati tuo ilmu tu. Ketek bana urang diagiah gala syekh. Ati ilmunyo lah tuo pado awak. Ataupun tubuahnyo lah tuo pado awak. Tu nan mandatangkan sombong, bencana. Nan kaduo, dak syukur lai ka Allah. Kito kan dak basyukur kadang-kadang. Bapo dapek padi? Ya, 500 kilo nyih. Ha, bagi nyih ciek. Alhamdulillah, lah dapek 500 kilo. Urang dak ado buek urang neh. Ha, tu ndak awak. Dalam surah Ibrahim ayat ka-7, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku akan Aku tambah. Siapa yang mengingkari nikmat-Ku, azab-Ku sangatlah pedih. Ah, nikmat nan mano nan ka ditambah dek Allah? Talingo itu tambah duo lai lah muak deh. Ha, dak kana muak deh. Yang akan ditambah nikmat nan di luar diri, harta kalau syukuri awak ditambah dek Allah. Yang ado pado diri kito, keberkatannyo ditambah dek Allah. Dek mato tu nampak dek awak kuaso Allah. Talingo kito dongan ka ayat Allah. Kaki kito langkah ka tampek ibadah yang telah dibuek. Ah, kini awak malangkah ka masajik, dak muak dek suak gi suak, kalau lah pai ruh suak, pulang ruh ka Allah, diantar kito ka masajik tu deh. Disandang awak lai, Bang. Jo tandu dak jalan lai. Barang siapa yang mengingkari nikmatku, azabku sangatlah pedih. Apo azab tu bisa dapek di dunia dan juo dapek di akhirat. Neraka dunia, neraka akhirat. Surga dunia, surga akhirat. Apo neraka dunia? Gelisah jo ati awak tadi. Bakulik olang lah tapuonyo. Ha, tasapo ka mati je. Nampak dinyo pelangi tonggo mati badarah urang, yo guo lagi nyo poniang. Ha, tu lah mulai diazab di dunia tu. Jadi, untuk dapeknyo ketenangan tadi di dunia, kito tetap mensyukuri nikmat Allah. Tu ampek macam syukur tadi. Sacaro syariat, mengucapkan "Alhamdulillahirabbil alamin". Ha, tu anak TK pandai dia. Sacaro tarekat, mambawa nikmat nan diagiah Allah itu ka apo nan diinginkan Allah. Mato apo yang dicalian? Ka ayat-ayat Allah. Sacaro hakikat, maraso nikmat nan diagiah Allah saketek ni banyak. Dek kito tabaliak lah. Nan banyak ni taso saketek dek awak. Tu nyo kecek Nabi, "Lau kuntu ibni Adam mindian innum zahab." Apabilo diagiah saladang umeh ka anak Adam ni, nyo mintak saladang umeh lai, dak mau konyang lah pasu. Banyak pandapatan, banyak ni caliak ni. Pai ka umah urang 2 juta, yo balikan pintu urang tu, yo dapek dek awak ndak suak je. Nah, itu kadang-kadang itu. Sacaro makrifat salalu maraso dipandang Allah. Ako dengan kito apo ka syukur tadi. Yang katigo, apo nan datangkan bajana? "Fazalikal lazi yadu'ul yatim." Dalam surah Al-Maun Allah menyampaikan, "Ara'aital lazi yukazzibu biddin." Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Apo dek dusta agamo kito dek? "Fazalikal lazi yadu'ul yatim." Orang yang menghardik anak yatim. Ndak amuahnyo memperhatikan anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Tidak mau membantu kepada fakir miskin. Dak ka darik dek, gambar ladiang dek, gak ciek tu mambantu urang dek. Apo, dicari piti lo talo lemari dek tongah-tongah malam. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Celakalah bagi orang yang salat. Apa dia? "Allazina hum fi salatihim sahun." Orang yang dalam salatnya mereka itu lalai, dak ingatnyo ka Allah. Diucapkan Allahu Akbar, ah, pangono tibo di tangah sawah. Kito lai cak tu dak? Samo nyo ambo cak tu nyo, talobiah dah pak-pak, ibu-ibu. "Allazina hum fi salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Dan orang-orang yang tidak mau membantu kepada orang yang meminta-minta. Nah, dek kito buruak nampak urang mintak-mintak dek awak dak? Sebetulnyo awak nan mambutuhkan inyo. Amalan yang paling dicintai Allah, katiko Nabi Musa bermunajat ka Allah, "Apo amalan yang paling Engkau cintai padaku, wahai Allah? Apo karena ka salatku?" Apo kecek Allah? "Salatmu hanya untukmu, wahai Musa." "Apo karena puasaku?" "Puasamu hanya untuk menetralkan nafsumu." "Apo karena zikirku?" "Zikirmu hanya untuk membuat hatimu yang paling menjadi tenang." "Apo yang paling Aku cintai," kecek Allah? "Engkau memberi orang yang berkekurangan, urang yang mananan tak makan diagiah dek awak, itulah amalan yang paling dicintai Allah." Apo kecek Allah? "Hablum minallah, berhubung baiklah dengan Allah. Wa hablum minan nas, dan berhubung baiklah dengan manusia." Ah, tu nan kan kito usahokan, jan simpilik bana awak dalam iduik lai, tu nan kan di awak maksudnyo. Yang engkau makan akan menjadi kotoran. Yang engkau pakai menjadi rongsokan dan rombengan. Yang engkau tinggalkan menjadi pertengkaran atau menjadi warisan. Yang engkau keluarkan jalan Allah, itulah nan ka dapek dinikmati. Dalam surah Al-Munafikun, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Jikalau engkau dekatkan ajalku sedikit pun, aku ingin bersodakoh dan aku ingin menjadi orang soleh. Tanyolah urang nan lah baliak umroh. Kan abih piti dek pai umroh tu dak? Lai abih pitih tibo di kampuang. Bahkan ditambah dek Allah baliak. Apo sababnyo? Nyo kaluarkan di jalan Allah, ditambah dek Allah. Nyo syukurnyo. Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku, apo nyo Allah? Ditambah dek Allah. Siapa yang mengingkari nikmat-Ku, azab-Ku sangatlah pedih. Dak bisa ditandingi azab Allah setelah kito sampai di alam akhirat bisuak. Ha, tu alam lah kito lewati. Partamo di alam arwah, lah lewat awak situ. Dari alam arwah pindah ka alam rahim. Bapo lamo di alam rahim? 9 bulan. Dari alam rahim lah bapindah kito ka alam dunia. Bapo lamo di alam dunia? Kecek Nabi, "A'marukum baina sittina wa sab'in," umur umat ko 60, jarang nan 70. Kadang umur 40 lah ko nere mati awak gai dak. Nah, itulah nak pai sok dia. Dari alam dunia pindah ka alam kubur. Dalam kubur sampai bilo? Sampai datang kiamat. Lah kiamat hari esok baru dia bangkit dalam kubur tadi. Si Habil anak Nabi Adam nan partamo sakali mati di dunia, kini masih barado di alam kubur. Lah bapo umur lamo tu? Sajak Nabi Muhammad yo lah 14,5 abad masih dalam kubur. Kayo panjang itu. Dari alam kubur ke padang mahsyar, padang penyesalan. Tompek manyesal dek awak sok tu. Nak baliak liak ka dunia untuak apo? Untuak berbuat ibadah, tapi dak ado jatah lai. Dari padang mahsyar ke mizan, maambiak catatan kebaikan dan keburukan. Sasayuik-sayuik mato mamandang sok catatan amal kebaikan dan keburukan awak. Sahari tadi 25 nyo buik salah urang, salat limo waktu nyo. Ah, lah takor 20. Ah, lah 25 nyo nan buruak lah, limo nan elok nyo. Ah, tu sok nan ka diadokkan ka kito. Mulai diangkat kalam di Allah, lah bari akal awak, lah mulai dicatat kebaikan dan keburukan awak. Ah, tu nan ka dicaliak di besok. Sudah itu di mizan, ditimbang lah dicaliak satu persatu kesalahan dan keburukan tadi. Kalau masih borek ka keburukan, ah, ko lah syafaat Rasulullah besok, tolongan ka awak. Tu diberikan syafaat. Berbondong-bondong manusia tu sok mencari Nabi Adam, "Ya Nabi Adam, agiahlah kami syafaat, dak tatahan dek kami yaumil mahsyar ko lah, matoari hanyo sajangkal jo bun-bun." Apo kecek Nabi Adam? "Malu den badoa ka Allah, den lah basalah dulu dalam surga sakali. Bertobat kepada Allah diampuni, dak bisa leleh mulang mintak ka Allah baliak." "Carilah Nabi Ibrahim," kecek Nabi Adam. Carilah Nabi Ibrahim. Tibo Nabi Ibrahim, "Wahai Nabi Ibrahim, agiahlah kami syafaat. Dak bisa den beri syafaat, pernah baduto sakali." Apo duto Nabi Ibrahim nyo? Dipocahnyo berhala Rajo Namrud nan ketek, jo kapak, dilotak dek kapak di ka tangan berhalo nan godang. Tu nyo duto. Ah, mungkin nan godang ko nan macam nan kenek je. Ah, tu duto je. Kito lah je tu duto, ah. Lolok pun ti duto kadang-kadang. Ah, tu sababnyo duto ni ibu sekalian dosa. Kalau duto sakali panutuik itu satu lai duto deh. Tu dek ibu, kalau ibu deh apo deh, kombang ah. Cari Nabi Isa, apo kecek Nabi Isa? "Berikan kami syafaat, wahai Isa alaihissalam." "Ambo dak bisa beri syafaat," kecek Nabi Isa. "Ambo seorang nabi, ado umat nan mangatokan ambo Tuhan." Ado dunsanak kito nan mangatokan Nabi Isa ni Tuhan, anak Tuhan. Siapo nan bisa? Disampaikan oleh Nabi Isa, lah dikabarkan dulu, "Wa mubasysyira ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad," nanti akan lahir sepeninggalku seorang nabi yang namanya Ahmad. Ahmad namo ruhnya, Nur Muhammad namo apo sirnyo tadi, dan Muhammad namo tubuhnyo. Ah, itulah yang dapat memberikan syafaat. Perbanyaklah kito salawat kenyo. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Berikanlah keselamatan kepada junjungan kami Rasulullah, sebagaimana Engkau telah memberikan keselamatan kepada Nabi Ibrahim dan keluarganya. Ah, tu salam salat baco tu dak? Berarti tu munajat kito kepada Allah. Dalam salat itu lengkap. Dicaliak di langik partamo dek Rasulullah, malaikat itu salatnyo togak ajo nyo. Di langik kaduo, ado malaikat sujud jo nyo, salatnyo. Di langik katigo, ado malaikat itu badoa jo nyo. Ado duduak tahiyat akhir ajo. Ah, kalau di kito umat Nabi Muhammad, ado togak, ado rukuk, ado sujud, ado doa, ado duduak antaro duo sujud, lengkap seluruhnyo ado di awak. Artinyo, Allahumma zidna ilmanna, ya Allah, berikanlah iman kepada kami, wa fahamna ala syariatin, atas syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi Musa alaihissalam, kalau nyo ditakdirkan hidup babaliak, ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Apa sababnyo? Umurnyo pendek-pendek, tetapi amalannya lebih ditinggikan Allah dari umat-umat yang telah terdahulu. Ah, lai basyukur kito jadi umat Nabi Muhammad, dak? Lai, ah, turuiklah perintah Nabi mah. Apa perintah Nabi? Perintah Allah, hablum minallah wa hablum minannas. Bahubuangan baiklah jo Allah jo salat, jo manusia apo? Ha, kadang-kadang kito dek tanah sameter, dak? Ha, ditayie tanah awak sameter dek urang. Ha, tu lah 50 taun awak dak bunyi urang dek taga sameter. Cia nak tayie nak dijujuang di akhirat bisuak. Urang lah pona suak pai ka mizan, awak pona jujuang tanah. Lah pai ka pusek bumi tan suak dijujuang tanah deh. Alai talok ambo suak deh. Dak talok dek awak tu. Ado dulu seseorang urang yang miskin, doa urang miskin tu dikabulkan Allah. Inyo baliak mamanciang manganying, lah dibawo ikan sajinjiang. Sasudah itu, lalunyo di muko istana rajo. Nan ikan ko lah dibuek nayu dek rumah di rumah. Lalu di muko istana rajo. Rajo tu makanannyo cukuik, ayam ado, dagiang ayam ado, dagiang ikan ado. Sasudah itu, diperintahkan dubalang, ambiaklah ikan nan di urang tu, ye. Ah, diambiak ikan tu dek rajo, digulainyo, dimakannyo. Batanyo urang rumah agaknyo, "Baponyo rumah, mano ikan?" "Lah diambiak dek rajo." Sasudah itu, saminggu sudah itu, bongkak siko rajo tadi. Bongkak siko. Rupo tingga tulang ikan di situ. Dijapuik urang yang kasaf, urang yang bisa mamandang suatu yang gaib. Ha, dibawo ka urang tadi. "Ado kasalahan rajo dak?" "Iyo, dulu ambo manayie ikan ado di urang, dulu ambo tayie ikan ambo gulai." Dijapuiklah urang miskin tadi, ditanyo dek urang yang kasaf tadi ka inyo, "Apo doa angkau katiko salat tahajud?" Baponyo doa, "Ya Allah, rajo lah mulai manunjukkan kuasonyo, tunjukkan kekuasaanmu, ya Allah." Ha, bongkak siko deh. Ha, jan talalu bona kito lai congok ka arato, sabab saluruhnyo ka ditinggalkan. Sabun mandi dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Buruak nasib kalau lah mati, harato nan banyak dibagi urang. Jan ka sampai mati kito lai. Kadang iduik jo awak lah kurang gogo dak, lah nak bagi kamanakan dak. Ha, nak naiak di awak lah mulai awak dak gogo. Jan terlalu gantung kepada dunia, bergantunglah hanya kepada Allah, berharaplah hanya kepada Allah. Bagantung di tali, tali ka putuih, bagantung di cahayo, cahayo ka padam, bagantung di kalimah, kalimah akan hilang, bagantunglah di tali tak ka putuih, di cahayo tak ka padam, di kalimah tak akan hilang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ah, tu ayat nan awak kaji malam kini, surah Al-Isra ayat partamo. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdinya, hambanya, pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan Kami memberkahi di sekelilingnya, agar Kami melihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Sami, mendengar, Basir, dan Maha Melihat. Ah, itulah Allah. Di hadis Nabi menyampaikan, "Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim." Dengan namanya tidak memberi mudarat apa yang dari bumi dan dari langit, bahwasanya Ia Sami, mendengar, Alim, lagi mengetahui. Ah, kalau dapek gitu, amalkan hadis itu tiap dah solat, ndak ah? Tiap dah solat, awak apal isuak, "Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim." Kalau lah dapek di awak, kita pelajari tu. Ah, itulah pengajian kita malam kini. Tatutuik dengan doa majlis. Kalau ado nan ragu, silakan beko batanyo. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.